Ubekwe ngenhlonipho Mkantshubovu kute kusakata. Watakhela ligama kute kusakata waphindze waba ngulohamba embili kule mboni ngetinhlelo takhe letifaka ekhatsi Khongela Mame naGugo Thandayo. Tinhlelo taMahlangu betigcile kakhulu ekutfutfukiseni bantfu labasikati kutemnotfo etindzaweni letisemakhaya nasemadolobheni. Usebentele lo msakato losakatela sive iminyaka lengama-30 wadzimate washiya phansi nga-1993. She symbolizes that special space in our evolutionary transformation as a society. And I was privileged to have her as a mentor. I was privileged to have her as a big sister, a mother, a colleague, and later on, a grandmother to all our children. Akadlali indzima ekusakateni kuphela. Uphindze wasita nebafundzi ngetimali njengoba nelikhala lakhe beligcina nebantfu labaswele. Nemndeni wakhe bewutsembele kuye. Gogo was more than just a gogo to me. She was my best friend. Gogo was my best friend. And she always made me happy. There was never a time I was with her when I wasn't happy. We have lost a gentle giant. My mother was the mother of the nation. NemaNdebele nawo amncome kakhulu ngenzima layidlalile. For 30 years abantu abahlali emsebenzini baqotshwa yini kukweba, kodwa ukhari ukhitshwe yini ukuthi sekamdala for 30 years. Ngiproud ngalokho. Nga-2015 Mahlangu wemukela umhlomelo watiwa nge-Order of Ikhamanga ngenzima layidlalile ekukhuleni kwebalaleli kuleminye yemisakato lemikhulu kulelive. Ushiye emuva dzadze wabo, indvodzakati, batukulu bakhe kanye netitukulwane. Kwangatsi wakhe ungalala ngekuthula. Hamba kahle, Mahlangu.